Літоўскай, спадаря, польскай і беларускай. Зноў жа, значыць, аднаму з лепшых нашамоўцаў прэзентую. Тут дзве плыні в этой паэме. Адна, ну, такая плынь кахання, адносіны беларуса і полькі. Ну, уяўляеце, што такое адносіны беларуса і полькі. Также. Это гонару. Такая прическа у всех была, колькі у іх гонару над головой там. І, ну, я сам нейкім чынам там за год жыцця ў Варшавы гэта адчуў. І гістарычная плынь, усе гэтыя адносіны паміж палякамі і крэсамі, якімі, значит, усходнімі крэсамі. Ну, гэта я не так давно читал, так что вспомнил. Без проблем. На ўзгоркі Нальшы, зноў жа, бачыце, дзе адбываецца, што такое Нальша? Это якраз крэўская земля. На ўзгоркі Нальшы коса падаў срабрысты дождж, і ў срэбры тым стаяў Міндоўг, а поруч з ім Ягайла, пяты сын Альгерда. Калі не ведаеш, дык ведай, прамовіў ён, я крыжакам пацвердзіў жмут пасля Міндоўга, бо не яна, айчына нам і ў нас няма. Прад ёй доўга доўг, ва ўсіх у нас адзін. Перад Літвою доўг вялікі яшчэ з пары, як Гезімін заваяваў сталіцу Вількаўс. Праз гэты доўг супроць Масквы я з Польшай жаніцца мусіў, каб адстаяць Літвы правы, каб лёс вялікай Літвы не стаўся лесам Беларусі. Ды ўсё дарма. Вы лес апелі, згубілі ўсё, што продкі мелі, ператварылі край ваўкоў у край зайцоў. Я маю права спытацца з глыбіні вякоў. Вы хто? Народ? Вы што? Дзяржава? Адкуль? Калі няма слядоў, пазнаўшы зайца па губе, вам жмут пад нос паднесла дулю, як Беларусь вы на сябе на край літвінаў нацягнулі, вы разлучылі дух з крывёю. И, обрусевши под Москвою, под назвой, даденной Москвой, не стали нават москалями, а только назвой одной. И тая назва стала вами. Вы белорусы? Кто такие? Ёсць Польшча, жмут, Літва, Расія, як вы ўшчыміліся сярод, з чаго зляпіліся, з балот, з чаго саткаліся, з туманаў. Таких подмен, таких падманаў не ведаў ні адзін народ. І што цяпер? Хай так і будзе, або не горш. Вы што ж за людзі? Вам звацца хочацца людзьмі, ці імі быць? Ці біцца ў грудзі, ці ўстаць за крэўны край грудзьмі? Так, будем учить, что лепш за мяне, хто лепшая наша мовка и кто лепшы. Мовананаўцы. Наша мовец ведае Глеб Лабазенко. А вот мы спытаем, калі нехта ведае на памяць верш Владимира Некляева, раскажа. Таму і дадзім. Спадар Владимир, вы на тэме Крэва не прачыталі ніводнага верша, дзе узгадваецца Крэва як такое. А я знайшоў такі верш. Ну, ёсць такі верш, да. Не толькі верш. А, ну это не кепска. Ну, зрэшты, і ты, это я.